Meiega on liitunud David McKilvin, endine Põhja-Iirimaa seadusandja ja DUP Friends of Israeli asutaja. Aitäh, et täna meiega liitusite. Praegu teatavad paljud Euroopa riigid oma juudi kodanike vastu suunatud antisemiitlike rünnakute arvu kasvust. Kuidas hindate praeguseid antisemitismi probleeme Põhja-Iirimaal? Tere päevast, Bianca. Aitäh, et mind täna kutsusid. Kõigepealt tahaksin öelda, et mõistan täielikult hukka selle, mida me just Saagastiselt nägime. See ei ole see Põhja-Iirimaa, kus mina üles kasvasin, ega see Põhja-Iirimaa, mida ma endiselt uhkusega oma koduks nimetan. See oli jälk ja põlastusväärne rünnak 2 ajakirjaniku vastu. Soovin Joonatanile ja Nadavile kõike head. Ja ma loodan, et nad mäletavad Põhja-Iirimaast just neid häid asju, mida nad seal nägid, ega määra seda paika selle põlastusväärse rünnaku järgi. Aga et su küsimusele otse vastata, siis minu arvates on siin 2 teemat. Üks on ajalooline taust ja siis on ka viimaste aastate sündmused ja see, mida oleme viimastel aastatel näinud. Ajalooline taust on see, et ilmselgelt Põhja-Iirimaa rahutuste ajal, konflikt, mis kestis 1960-ndatest kuni 1998 aastani. Moodustati liite IRA ja väga ebakindlate rühmituste vahel. PLO oli üks neist, kuid nad lõid sidemeid ka ETAga, FARC-i mässulistega Kolumbias. Ja isegi täna Sinn Féin, nende Lähis-Ida osakonnal, nagu nad seda nimetavad, on tänaseni väga nõrgad sidemed. Olen seda ise pealt näinud. Istusin Ramallahis ruumides, kus Sinn Féini poliitikute ja sealsete esindajate vahel oli väga lähedane suhe. See ongi ajalooline taust. Mis on aga hiljuti juhtunud, on minu arvates palju muret tekitavam. Ma arvan, et eriti viimaste aastate sündmused, ja see ei puuduta ainult Iirimaad või Ühendkuningriiki, vaid kogu Euroopat, kus poliitika keskmes on justkui moodustunud mingi koolem, kus inimesed, kes varem olid Iisraeli ja Palestiina konflikti suhtes pigem ükskõiksed, on muutunud üsna aktiivseks. Selle põhjuseks on sotsiaalmeedia. Uudisvod on täitunud kannatavate laste piltidega. Ja kõik need asjad, mida on üle maailma propageeritud, mida me oleme näinud, millest paljud, nagu me teame, on olnud täiesti valed ja Gaza-sektoris tegutsevate rühmade poolt fabritseeritud. Need ongi need rühmad, mis minu arvates hakkavad nüüd Euroopas meile muret valmistama. Ja kahjuks on nad nüüd end pannud olukorda, kus isegi kui tõde hakkab nende ees päevselgelt ilmnema, nad on oma sotsiaalmeediavood nii laialdaselt täitnud selle propagandaga, mis Gazast tuleb, et nad lihtsalt ei tea, kuidas sellest enam tagasi tulla. Ja ma arvan, et me hakkame nüüd nägema selle ilmingu ikka tänavatel. Ja, ma tahaksin sellesse veidi sügavamalt süveneda. Sest kuigi rünnak ise näib olevat olnud üsna üksikjuhtum. Mida see ütleb laiemast kohalikust õhkkonnast Belfastis, aga ka Põhja-Iirimaal üldiselt? Ja ma mõtlen, ma arvan, et kõigepealt, ja ma olen tõesti tänulik, et sinu kolleegid jätkavad videolõigu näitamist, sest lisaks sellele jälestusväärsele julmusele nägite ka Baarmenilt, ma arvan, suurt lahtust. Ta üritas sinu kolleegi aidata ja ma olen kindel, et ta oligi selline. I'm glad that te olete meediakanal, mis näitab loo mõlemat poolt, erinevalt mõnest teisest Ühendkuningriigist. Nii et teate, me tunnustame teid selle eest, aga vaadake, tegelikkus on see, et siin on selge probleem. Aga ma usun, et see on üksikjuhtum, Bianca, ja tegelikkus on, et Põhja-Iirimaa rohkem kui ükski teine koht teab vahet ohvri ja terroristi vahel. Olgu, teate, me oleme pidanud selle raskel moel selgeks õppima. Ja kui vaadata kogu Põhja-Iirimaa ühiskonda, ma väidaksin, et kui vaadata seda kogu Ühendkuningriigi kontekstis, elaniku kohta on siin palju rohkem Iisraeli toetajaid kui paljudes teistes Ühendkuningriigi piirkondades ja eriti kui minna väljapoole Euroopat. Ja see avaldub näiteks siis, kui sõidad mööda mõnest tänavast, näed Iisraeli lippe laternapostidel, kui lähed paljudesse kirikutesse, kuuled seal Iisraeli kohta väga positiivseid asju.
Ja ma arvan, et see on midagi, mida me peame samuti esile tõstma, sellele tähelepanu pöörama. õige. Aga sa lähed ka teatud piirkondadesse ja näed seal lehvimas Palestiina lippe ja iroonilisel kombel mõrvati vaid mõned aastad tagasi ühes vabariiklaste piirkonnas Iiri vabariiklaste poolt traagiliselt noor ajakirjanik. Ta oli 29-aastane noor naine nimega Lyra McKee. Ja kui sa vaatad piirkonda, kus ta mõrvati, siis kõikidel laternapostidel lehvisid kõrgel Palestiina lipud. Nii et tead, need kaks asja on omavahel seotud. See vägivald ja vabariiklased, kes pole lihtsalt veel aru saanud, et maailm nende ümber on suurepärane. Ja nendele iisraellastele, ma mõtlen, sa ise tõi välja, et on nii positiivseid kui ka negatiivseid külgi, aga nendele iisraellastele, kes ütlevad, et nad on mures Euroopasse reisimise pärast antisemitismi tõusu tõttu. Mida sa neile ütled? Esiteks ma ütleksin, et ma saan aru, ma mõistan ja kindlasti kui sa näed selliseid sündmusi nagu see, mis juhtus Belfastis ja mis on juhtunud ka mujal, ma mõistan täielikult, miks Iisraeli inimesed võivad end nii tunda. Kuid las ma räägin nendega väga otse. 7. oktoobril olite teie ohver. Te ei olnud süüdlane, te olite ohver. Ja teil oli täielik õigus end kaitsta selle jõhkra rünnaku eest, mis toimus teie enda maal. Nüüd ma siiralt ja tõeliselt usun, et enamik mõistlikke inimesi saab sellest aru ja mõistab, mis juhtus. Ja teate, ma paluksin teie riigi inimestel sellest lohutust leida, et sotsiaalmeedia maailm ja päris maailm ei ole täpselt üks ja sama asi. Kahjuks Belfastis ja nende asjade puhul, mida te nägite, osa sotsiaalmeedia maailmast kandus üle päris maailma. Aga ma võin kinnitada kõigile teie vaatajatele, et vähemalt Põhja-Iirimaa puhul on see avatud ja külalislahke koht kõigile. Ja kindlasti, kui reporterid ja teie operaator soovivad tagasi tulla, olen ma väga hea meelega valmis neid isiklikult Belfastis ringi viima ja näitama neile mõningaid vaatamisväärsusi, mida nad võib-olla ei näinud. Aga teate, ausalt öeldes, ma ütleksin tõesti, et me toetame teid 100%. Ja palun ärge laske end heidutada väikesest grupist inimestest, kes on liiga pimedad, et näha, mis tegelikult toimub. Hästi. David McKilvin, aitäh, et tulite ja jagasite oma vaatenurka.